Helo, bore da bawb. Croeso eto i livestream Carsalem. Trey McCain ydy fe enw i. A dwi wedi arwain ambell i gan i chi yn barod dros y misoedd diwetha, ond heddiw gyn i'r fraint o fforio Rufeiniaid efo chi unwaith eto bore yma. Rodri nath arwain ni fewn i Rufeiniaid wythnos diwetha a fyddwn ni'n aros yma heddiw. A dwi'n mynd i ddechrau yn pennod 15 o Rufeiniaid yn adnod 13. Gan i ddarllen efo'n gilydd, os ti yn Bible.net, dwi ar tudalen 1373. Felly, dwi'n gweddio y bydd Duw ffynhonnell gobaith yn llenwi'ch bywyda gyda'r llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo. Ac y bydd yr ysbryd glân yn gwneud i obaith o'r lifo yn eich bywydau chi. A llun sy'n dod i fy meddwl i wrth glywed y geiriau yma yw hen ffynnon sy'n cael ei llenwi efo ddŵr sy'n gorlifo allan. Dyna sut dyle yn bywydau ni fod fel pobl Duw. Yn bendithio pobl eraill pan mae'n llenwi ni. Ond dwi'n amdano chi pan mae rhywun yn deud bod dwi angen mwy o heddwch Duw yn fy mywyd. Mae'n olygu bod yna pethau o'i le i chri bach. Ac oedd yna bethau o'i le ymlaeth yr eglwysi yn Rhufain ar y pryd. Oedd yna ddau grŵp oedd wedi dod yn ben a'i gilydd. Oedd y grŵp cyntaf yn mynnu bod bod rhaid dilyn cyfraith Moses o hyd, oedd rhaid ysgoi bit o bwydydd aflan, oedd rhaid parchu dyddiau sanctaidd, oedd rhaid wneud pob dim oedd yn marcio nhw fel pobl Duw. Ond ar y llaw arall, y grŵp arall, oedden nhw'n mynnu na'r oedd angen iddyn nhw dilyn gyfraith Moses. Oedd ei ffydd nhw yn seliedig ar dderbyn gras Duw trwy gredu yn Iesu. Na i roi spoiler bach i chi wan. Yr ail grŵp sy'n iawn, ond weithiau dydy bod yn iawn ddim y peth pwysica. So rhwng y dau grŵp yma, oedd yna anghytundeb mawr. Oedden nhw'n ben a'i gilydd. Oedd un grŵp, y grŵp cyntaf, yn beirniadu'r lleill am be oedden nhw'n wneud am torri gyfraith Moses. Roedd yr ail grŵp yn edrych i lawr ar y grŵp cyntaf, fel pobl doedd ddim wedi derbyn gras Duw yn iawn. Sgwni os da chi wedi weld anghytundeb yn yr eglwys o'r blaen. Dwi'n cofio sgyrsau adra, swn i beth yn sôn am Gymru, na fyswn. Ond adra, swn i'n cael dadlau dros lliw y carpet, gwall y gwenidog, neu rhys, a dewisiad yr ymuno, hyd yn oed. A pethau pwysicach hefyd, fel sut da ni'n dysgu'n gilydd am Dduw, sut da ni'n cenhadu, sut da ni'n gofalu dros ein gilydd. Wel, mae yna anghytundeb ym mhob eglwys, a hyn oherwydd da ni'n aelodau un corff, ond da ni'n aelodau efo doniau gwahanol. Mae Duw wedi rhoi roddion i ni sy'n wahanol iawn, a da ni ddim wastad yn gweld llygad yn llygad. A dweud y gwir, mae hynna'n beth da. Ond, yn ein hanghytundeb ni, mae'n bwysig iawn bod ni'n llawn cariad Duw. A dyna beth i craidd llythyr Paul, cariad. Lle heddiw, da ni'n mynd i edrych ar ddau bwynt. Dwy ffwrdd i ni fynegu cariad at ein gilydd. A nawn ni gychwyn wrth darllen chydig bach o bennod 12. So os newch chi troi efo fi i Rufeiniaid 12. Nawn ni gychwyn yn adnod 9 a gorffen yn adnod 13. Rhaid eich cariad chi fod yn gariad go iawn. Dim rhyw gariad arwynebol. Yn cysau y drwg a chysineb perffaith, ac yn dal gafal yn beth sy'n dda. Byddwch o ddifri yn eich gofel am eich gilydd a dangos parch at eich gilydd. Peidiwch byth a gadael eich brwdfrydedd oeri, ond bod ar dan yn gweithio i'r arglwydd yn nerth yr ysbryd glân. Byddwch yn llawenydd wrth feddwl am y cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer chi. Byddwch yn amneddgar tradwch chi'n diodda a daliwch ati i weddio. Rannwch beth sydd gynnwch chi gyda phobl Duw sy'n mewn angen. Ewch allan o'ch ffordd i roi croeso i ymwelwyr yn eich cartrefi bob amser. Mae geiriau cyntaf yn taro 12 efo fi. Dwi'n cariad profi'r cariad arwynebol hynna.
A rhaid deud mewn eglwysi adra, dim trwy'r amser, ond dwi'n cofio y fath cariad sa ddim yn mynd tu hwnt i gyntedd yr eglwys. Mae Paul yn deud yma, mae pob agwedd, pob gweithred yma yn ffwrdd o ddangos cariad at ein gilydd. A dwi'n mynd i tynnu dau allan yma, a da ni'n mynd i siarad amdano nhw mwy. Yma nawr, dy bresenoldeb di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yn offi, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, dy bresenoldeb di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yn offi, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fy niw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fy niw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau'n calonau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, pur o'n halon di, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, bwr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fy niw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, bwr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fy niw, dyna pwy wyt ti. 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 Ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw addunedau, bwr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fy niw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, bwr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fy niw,
Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad, ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod traed i chi rhoi unrhyw beth. Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch C Salem i 7221. I gyfrannu 5 pint, textiwch C Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch C Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Hyd yn oed pan mae yna anghytundeb rhwngddo ni fel eglwys, mae'n bwysig iawn bod ni'n gari'n gilydd. Da ni'n mynd i edrych ar 2 bwynt sy'n dangos i ni sut fedrwn ni fynegu'r fath gariad at ein gilydd. Da ni'n mynd i gychwyn eto yn penod 14, y 3 adnod cyntaf. Ni'n mynd i sbio ar sut ddylwn ni dderbyn ein gilydd. Dyn ni ar tudalen 1372 yn Beibl.net. Derbaniwch y bobl hynny sy'n ansicr ynglyn â rai pethau. Peidiwch i berniadu nhw a gwneud reolau caeth am bethau sy'n fater o farn personol. Enghraifft, mae un person yn teimlo'n rhydd i fita unrhyw beth, ond mae rhywun arall yn ansicr ac yn dewis bita dim ond llysiau ac ofyn iddo fita rhywbeth na ddyla. Rhaid i'r rai sy'n hapus i fita popeth beidio edrych i lawr ar y rai sydd ddim yn gyfforddus i wneud hynny. A rhaid i'r bobl sy'n dewis peidio bita rhai pethau beidio berniadu y rai sy'n teimlo'n rhydd i'w fita. Wedi'r cwbl, mae Duw yn ei derbyn nhw. O'r glywed hyn, mae chydig bach yn gymleth, tydi. Be mae Paul yn olygu yn union gan ddeud dylech chi dderbyn eich gilydd gweithio'r gwahaniaeth yma am fwyd? Wel, mae'n help os da ni'n cofio a da ni'n mynd nôl i sbio ar gyd-destun yr eglwysi yn Rhufain. Oedd yr eglwysiadau honno yn cyfarfod mewn tai pobl, mae'n debyg. Ac oedden nhw'n rannu pryd o fwyd efo'n gilydd a swper arglwydd. A oedd y pobl oedd yn bu ar tai yn perchnogion, y pobl cyfoethog rhan fwy ohonyn nhw, Rhufeiniaid rhan fwy ohonyn nhw, dim Iddewon. Ac oedden nhw'n darparu bwyd i bawb oedd yn dŵad. Ac oedd yn peth anhygoel i feddwl amdano yn cyd-destun cymdeithas Rhufain ar y pryd. Roedd cymdeithas wedi rannu yn ôl y grŵp oedd y ti'n perthyn iddo. Ond at y bwr, yn y tai yma, yn yr eglwysi yma, oedd croeso i bawb. Oedd yna groeso i perchnogion a gweision, dynion a merched, Iddewon a pobl o genhedloedd eraill. Oedd yn peth anhygoel, hollol wahanol i'r pryd. Ond oedd yna grŵp, y grŵp cyntaf nes i sôn amdano'n gynharach, oedd yn mynnu dilyn gyfraith Moses. Oedd yna grŵp oedd yn osgoi bita bwydydd aflan. Ac oherwydd hynna, oherwydd i cydwybod nhw, oedd yn meddwl mai pechu oedd hwn, oedden nhw'n cael trafferth yn yr eglwysi. Oedden nhw'n cael trafferth rannu'r un bwr a bobl oedd yn bita bob math o bwydydd. Oedden nhw'n ystyried yn aflan. Felly, yn yr achosion yma, doedd yna ddim croeso iddyn nhw. A mae'n ddiddorol gweld bod Paul heb awgrymu, wel, mae rai ohonoch chi'n bita bwyd yma, rai ohonoch chi'n bita bwyd yma, dylech chi ffurfio eglwysi wahanol. Na. Dydy Paul ddim wedi deud, wel, cerwch chi i'r Iddewon sy'n dal i fita yn pethau lan, cerwch chi i wneud eglwys arall at eich dant eich hunan. Na ddo, mae o heb ddeud hynny. Mae o wedi deud, na, rhaid i chi dderbyn eich gilydd fel ydach chi. A mae hyn yn her fawr i ni heddiw, hefyd. Pan mae yna anghytundeba
yn yr englwys, pan mae yna gwahaniaethau rhwng ein gilydd, ddylen ni wneud y gorau i'n derbyn ein gilydd fel ydan ni. Meddyliwch am eiliad, da ni gyd efo ffrindiau sydd efo cyfangiad a bwyd. Ni gyd yn nabod rhywun sy'n gluten-free, neu figan, neu ar-ddeiat. Pan da ni'n croesawu nhw draw am pryd o fwyd, neu pan da ni'n cael potluck yn yr eglwys, da ni'n deud adra, da ni'n gwneud pethau iddyn nhw yn benodol, iddyn nhw fedru cymryd rhan. Hyn yn bwysig, yn dydy. Hyn yn ffwrdd i ni groesawu ein gilydd. A pwy ydy ein model ni? Ond Dduw. Diwedd adnod 3. Wedi'r cwbl, mae Duw yn ei derbyn nhw. Mae Duw yn ein derbyn ni fel ydan ni. A dylen ni wneud yr un peth. Dyma byddu gariad Duw. Bydd garafiwr Dyw trigaredd byth yn methu drwy nyddiau oll rwy'n ddiogel yn dy law o'r eiliad pan rwy'n deffro nes i'm rhoi fy mhen i lawr fe gana fi am ddaioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn y ffyddlon Ar hyd fy oes fe fi os mor iddo a phob un anadl sydd gen i fi fe gana fi am ddaioni
Yr ail bwynt o'n i eisiau rhannu efo chi bore yma yw sut ddylwn ni fod yn amneddgar efo'n gilydd. Gan ni droi at pennod 15 rwan a'r 6 adnod cyntaf. Dylen ni sy'n credu'n gryf ein bod ni'n gwybod beth sy'n iawn feddwl bob amser am y rai sy'n ansicr. Yn lle bwrw ymlaen i blesio'n hunan, gadewch i ni ystyried pobl eraill a cheisio eu helpu nhw a'i gwneud nhw'n gryf. Dim i blesio ei hun nath y Meseia. Fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, dwi hefyd wedi cael fy sarhau yn y ffordd ges di dy sarhau. Cafodd pethau fel yma ei ysgrifennu yn y gorffennol i'n dysgu ni, mwyn i'r ysgrifau sanctaidd ein hannog ni, i fod yn amneddgar wrth edrych ymlaen i'r dyfodol. Dwi'n gweddio y bydd Duw sy'n dro'r amynedd ar y nogaeth yma yn eich galluogi chi i fyw mewn heddwch gyda'ch gilydd wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Drwy wneud hynny, byddwch gyda'ch gilydd yn rhoi clod i Dduw, sef tad ein harglwydd Iesu Grist. So, da ni wedi clywed sut ddylwn ni gwneud newidiadau i helpu i'r rai a ni'n plith ni sy'n wanach na ni, sy'n angen help yn ei ffydd nhw. Ond mae yna anghenion eraill, mae yna galwad arall i helpu nhw a'i gwneud nhw'n gryf. Mae'n swnio fel mwy o waith i mi. Dwi'n ddim am hynny. Ond wrth feddwl am hyn, dwi'n meddwl am Derwyn, a mab hefyd, sy'n dechrau crwpian wan. Mae o'n tynnu a gwythio ar y carpet. Mae'n codi braw arna i, really. Da ni angen addasu'r tŷ i ddefo symud o gwmpas ti. Ond weithiau mae'n mynd yn rwystredig iawn. Mae'n mynd yn flin, mae'n cwyno, mae'n dechrau blwyddio a rhio hyd yn oed ddylech chi glod y sŵn mae'r hogyn bach yn ei wneud. Taswn ni'n symud o pob tro oedd o isio, neu nôl y tegan oedd o isio. Ella sa fo ddim yn dysgu sut i gropian. Ella sa fo'n jyst aros lle mae o. Ond ar y llaw arall, taswn ni'n hands-off yn llwyr. Sa fo'n mynd yn rhy rwystredig. Sa hynny ddim yn peth da i dad newydd na fysa. Na, ddylwn ni fod yn amneddgar efo fo. Ni wedi gwneud bob dim fod o isio. Ond i helpu fo dysgu. Ella mae hyn olygu bod fi'n mynd ar y môl y hun i lawr efo fo i'w annog o. Ac un esiampl arall yn swyddi dwi wedi cael yn y gorffennol oedd yn syrthio arna i hyfforddi rhywun newydd yn y gwaith. Gwaith hynny'n dipyn o waith yn dwydd. Oedd rhaid i ti ddangos iddyn nhw sut i'n neud, gwatio nhw'n neud, a wedyn cywiro be oedden nhw wedi neud yn wrong. A weithiau, o'n i wedi teimlo, reit, so hyn yn haws o lawr. So ni'n just neud o fy hun. Ond sa hynna ddim yn helpu'r gwaith, na fysa. Oedden ni'n angen y gweithio'r newydd, oedden ni'n angen iddyn nhw fod yn berson medrus ac eiddfed yn ei swydd nhw. Mae hyn yn galw am ymynedd yn dydy. Dydy ymynedd ddim yn peth sy'n just dda, mae'n hanfodol i'r bywyd Cristnogol. Ond weithiau mae'n anodd, pan ti'n gweld Cristion sy'n tyfu, maen nhw'n neud camgymeriadau. Weithiau mae'r hen drefn dal yn ei meddwl nhw, yr hen ffyrdd. A da ni'n medru colli ein hymynedd ni. Os da ni'n hwylio yn ymynedd ni ar ein gilydd, mae hyn yn y ffordd wrong i wneud. Mae Paul yma yn gofyn i ni hwylio ein gobaith ni ar Dduw. Achos Duw sy'n ni'n trosffurfio ni. Duw sy'n gweithio ynddo ni i gwneud ni'n Cristnogion eiddfed. Duw sy'n gwneud y gwaith yma. Ac ar Dduw ddylwn ni hwylio ein gobaith ni. Dwi wedi profi hyn yn bersonol mewn mater preifat. O'n i wedi colli ymynedd yn gyfan gwbl rhaid gyfadda. Ac do'n i ddim yn gwybod sut o'n i'n mynd i barhau. Ond nath Duw ofyn i mi roi yn gobaith ynddo fo, a mae wedi bod yn haws o lawr ys hynna. Mae broblem dal yno.
Dwi'n dal i mynd yn rwystredig. Ond Duw rwan sydd ydi be dwi'n ffocysu arno. Duw sy'n cael fy sylw i pan dwi'n mynd yn flin, pan dwi'n dechrau colli hi. Dwi'n cofio mae Duw sy'n gweithio ynddo fi ac yn y berson arall yma. Ni fynd nôl at adnod 5, be mae'n deud. Dwi'n gweddio a bydd Duw sy'n rhoi'r amynedd a'r anogaeth yma yn eich galluog i chi i fyw mewn heddwch gyda'ch gilydd wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Felly hyd yn oed pan mae anghytundeb yn ein plith ni, hyd yn oed pan mae yna gwrthdrawiad, mae yna ffordd i ni garu'n gilydd. Mae yna ffordd i ni ddangos i'n cyd-Gristnogion ac i bobl eraill be ydy cariad go iawn. I'w
Dwi eisiau gadael chi efo 3 cwestiwn bore yma. A cwestiwn cyntaf yw, sut ydw i'n rhoi croeso i gyd Gristnogion sydd ddim yn gweld llygad yn llygad a fi? Yr ail gwestiwn yw, oes yna rhywun yn y mywyd i a mae Duw yn galw fi i fod yn aneddgar efo nhw? A trydydd cwestiwn yw, ydw i'n magu cariad fel mae Paul yn disgrifio yn y mywyd i? Oes gen i agwedd yna a gweithredoedd yna tuag at bobl eraill yn y mywyd? Swn i'n annog i chi fynd nôl i ddarllen pennod 12 lle mae Paul yn disgrifio sut cariad ydy cariad Duw. Diolch yn fawr.